pangni ro ko hai sira jati habano bisinte singtini hai na hai paisa paisa sipai jola district singtian simi saklaija Tripura mothani sipai jola district ningine tini yafa janai bulai hai ke ba deputation hai ke ba nemrendo yafa jagna thangtongo SP office DM office ni bisango SP office jagao thangai borok tini Tripura mothani bisinte gobang mano Tripura mothani bisinte gathering ningine Bisramganj lenglama hatini simi thangai tongo himbotok khlaioi tabo o jagani simi sengai tongo khorang kuti bai ba khorang saulaija khorang kotor bai ke thangai tongo tini sung punok nai o jagani simi busuk borokni borok gathering kha borokni busuk tui nai tini o jagao gathering ngai tong borok busuk jorti phai oro gathering nai lama himbotok khoi tong oboni sini leader rokno sungsngnai borokni je nangmani kokrongno tuioi borokni tamu sanmung talmo nahanmung o kongno tuinai sini leader no sungnai belaino hondogam khlai tini himbotok khlai jor sini sirakat habadoni bisiti lamtogo sarno sung tini junamu teman ke busuk borok tuioi amor tini o jani bisa model lama hati gathering oi abu abuk tora borok khajak tebo khai 10-12 to borok nai SP sahib thane sibagan SP sahib thane deputation memorandum jama khai busuk borok borok da abuk jora 8000 above khajak seng asa khayo 10-12,000 upor thangai oita khanung lahare tini deputation lage Tripura mothani uporo BJP sarkar power tango ne Tripura mothani sakao je bore nang sakao ereng gas mane omono sotik invest gore namba oke no khema khlai khorang kotor baikhe sobani khorang tisawoi bubagra longle te BJP hai o khorang kotor tui laioi lama himbotok khlai tongo Tripura motha sipai jola district ni